Croeso i chi yma i'r Gell unwaith eto, aeth yn wythnos newydd. Mae llawer o sôn y dyddiau yma am fywyd yn dychwelyd i ryw fath o normalrwydd. Wedi blwyddyn a bu thebyg yn hanes yr un ohono ni, mae'r rheolau caeth da ni wedi bod yn byw tanddyn nhw yn dechrau cael eu llacio. Mae mwy o bobl yn cael cyfarfod gyda'i gilydd. Mae rhai digwyddiadau lle caiff torf fynd i wylio, ambell i gyngerdd, y gemau pêl-droed. Mae rheolau am ymweld â chartrefi gofal yn cael ei ryddhau, a hynny'n siŵr o fod yn gysur arbennig i laweroedd. Heddiw, mi gai deithio i lawr i dde Cymru a neb yn fy rhwystro. Trwy gyfuniad o gadw at y rheolau a llwyddiant y cynllun i frechu pobl, mae'n ymddangos fod y pandemig yn dod o dan reolaeth yn y wlad yma. Nid yn bod ni'n gallu deud fod y cyfan drosodd eto. Mae rhai o'r mesurau'n debyg o barhau am gyfnod hir, ac wrth gwrs mae yna ansicrwydd pa amrywiolyn ddaw i'r golwg fydd yn gwrthod ymateb yn gystal i'r brechlyn. Ond ar y cyfan, da ni'n teimlo'n obeithiol fod pethau'n gwella. Da ni gyd am i fywyd fod yn normal unwaith eto. By'r aflonyddu ar yn bywydau'n gyfnod anodd, yn bryder ac wrth gwrs yn ofid poenus wrth i amryw golli aelodau o'i teuluoedd. Does neb yn hoffi'r math o aflonyddu fu ar y drefn dros y 15 mis diwetha. Ond tydi pob aflonyddu ddim yn gorfod bod yr un fath. Diolch yn gorfod bod yn beth i'w ofni. Ddoer ydyn ni'n dathlu'r Silgwyn yn yr eglwys, Sul y Pentecost, ac yn cofio'r aflonyddu mawr fu yn Jerusalem. Mi oedd na nifer o bethau wedi digwydd dros 2 blynedd oedd yn awgrymu fod rhywbeth ar droed. Roedd y proffwyd o Nazareth wedi ymddangos, yr awdurdodau crefyddol yn Jerusalem ddim yn siŵr iawn beth i wneud ohono fo ar y dechrau, ond cyn bo hir doedd hi'n amlwg na doedden nhw'n rhyw hapus iawn amdano fo. Gwrth'r amser fynd yn ei flaen, a'r silwr oedd Iesu'n ei gael yn cynyddu, fe benderfynwyd rhoi taw arno. Fe gafodd ei arestio, i gondemnio, a llwyddwyd trwy gynllwyn a dyfeisgarwch i berswadio awdurdodau rhufain i'w ladd. A dyna ddiwedd y stori. Oedd na ryw bod y corff wedi diflannu wedi'r trydydd dydd, ond roedd y prif offeiriad ynglyn siŵr nad oedd neb yn cael clywed am y dirgelwch arbennig hwnnw. Ond yna, 100 diwrnod ar ôl y Pasg. Ar y diwrnod y bydde'r Iddewon yn dathlu dechrau'r cynheuad mewn gwyl fawr, fe aflonyddwyd y cwbl. Fe drowyd Jerusalem ar ei phen i lawr wrth i sŵn annaturiol fel rhyw wynt mawr ddenu tyrfa. A rhai fy'n dilyn Iesu yn ymddangos yn rhannu'r newyddion fod yr un roedden nhw wedi meddwl fod o wedi diflannu, wedi atgyfodi. Ac mae fo oedd yr allwedd i brofi trigaredd a maddeuant Duw. Do fe fu yna aflonyddu yn Jerusalem, wrth i'r ysbryd glân ddisgyn a llenwi'r apostolion, ac yn wir llenwi Jerusalem gyda'r newydd am ffordd i brofi cymod a Duw a heddwch tragwyddol. Sgwrs, nid pawb oedd yn hapus ar aflonyddu hwnnw, ond fi oedd y byd erioed yr un fath, a bendithion di-rif o ganlyniad i'r aflonyddu. Ac fod na rai pethau cwbl unigryw am y Pentecost, mae yna adegau pan mae'r ysbryd glân wedi symud calonnau pobl i haflonyddu a gosod i stamp ar ei bywydau ac yn wir ar y gymdeithas. I welodd Cymru dipyn o aflonyddu dros y blynyddoedd, yn gymaint â'i bod hi'n cael ei adnabod fel gwlad y diwygiadau gan amryw. Tybed faint ohono ni sy'n hiraethu am y math hwnnw o aflonyddu unwaith eto. Nid i'n symud i nôl i'r gorffennol, ond ymlaen i ddyfodol gwell. I ddyfodol lle mae pobl yn byw mewn cytgord a Duw, a hynny'n arwain at gymod a'n gilydd a thangnefedd yn y gymdeithas. Wrth gwrs, does dim rhaid cael diwygiad i'r ysbryd yn haflonyddu. Mae'n digwydd bob tro y daw rhywun i ydi farhau am ei bechod ac i bwyso ar drigaredd a gras Duw yn Iesu Grist. Ymron i 58 o flynyddoedd yn ôl, dath yr aflonyddu hwnnw i'm hanes i. Fe olygodd droi fy myd
ar ei ben i lawr, newid fy ngynlluniau a'n haith bywyd yn llwyr. Fi oedd bywyd bys yr un peth wedi hynny. Bys yr un hen normal. O fe ddoth rhyw normalrwydd newydd i fod. Normal gyda minnau, heb wybod beth oedd gan Dduw ar yng nghyfer i o ddydd i ddydd. Profiadau braf a profiadau digon dyrys. Dim ond fy mod wedi profi fod i normal o bob amser yn dod a'i fendith, wrth i mi ddysgu fel Paul Gent fod i raso yn ddigon i mi. Ia, dyma'r aflonyddu da ni i angen y dyddiau yma. Beth am ofyn i Dduw, anfon yr ysbryd glân, yr aflonyddwr mawr, i symud yn ein plith ni unwaith eto. Gadwch chi ni weddio. O arglwydd, da ni yn ddiolchgar i ti. Pan wyt ti yn dod i aflonyddu, mae nid creu llanast o ti, ond yn hytrach creu rhyw drefn ryfeddol, rhyw dangnefedd mawr yng nghalonnau pobl, a modd i bobl fedru gwneud yr hyn sydd yn gywir. Modd i bobl fedru byw bywydau yn y llawenydd sydd yn dod, nid o'r hyn mae'r byd yn ei gyrrig, ond o wybod efo ti yn ein caru ni a chariad tragwyddol. O symud eto, symud yn y mywyd i, symud yn y bywydau ni fel unigolion, ac o'n dy drygaredd, nid i symud yn ein gwlad ni, fel bod llaweroedd yn dod i brofi'r tangnefedd sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mae gennau ychydig o ddyddiau pryd fyddai ddim ar gael yr wsos yma, felly fydd na ddim myfyrdod arall yr wsos yma, ond os fydd Dyw'n caniatáu, wsos nesaf mi ddoi nôl efo mwy o feddyliau. Ewch dan fendith.